manger et petit à petit elle va les caresser, vous allez voir. Pas pleurer, vous avez de la chance. Moi je pleure à chaque fois, ça peut y aller, c'est incroyable. Ça m'émeut énormément cette vidéo. Voilà, c'était quelques petits exemples parce qu'on pourrait en parler pendant un mois sans s'arrêter, je crois, jour et nuit, tellement le sujet est riche. Moi je voudrais juste conclure en disant que je pense que c'est une des plus belles utopies modernes. Ce que je rappelle l'intelligence animale, on peut l'appeler de toutes sortes de façons. Et c'est de découvrir la richesse hallucinante de l'animal, et surtout, nous qui parlons tout le temps de bien vivre ensemble, entre les hommes, ce qui est déjà pas facile, je pense que bien vivre ensemble avec les animaux, tout le monde est gagnant. C'est pour ça qu'il est absolument capital que chacun d'entre nous fasse partie d'associations, soit contre tout ce qui met à mal l'animal. L'animal est absolument essentiel à la survie de l'homme. Vous savez, on dit toujours qu'il faut sauver la planète. C'est pas la planète qu'il faut sauver, c'est l'humanité. Hein. Sans les animaux, on ne vivra pas. Hein. Il n'y aura pas à manger et les hommes vont mourir. Donc l'animal est absolument essentiel pour notre survie, mais je dirais aussi pour notre richesse intellectuelle et pour notre bonheur, parce qu'il nous donne beaucoup de bonheur. Merci aux animaux et merci à vous. Pouvez-vous me rappeler le nom de l'auteur de l'intelligence collective, s'il vous plaît? Olivier Piazza. Merci, c'est gentil. Et alors les éditions, je crois que c'est Interédition. Il vient de sortir de toute façon. Merci. Donc lui c'est un coach spécialisé dans l'intelligence collective. C'est absolument passionnant, vraiment je vous le conseille. Super, merci. Bonjour. En fait, moi ce n'est pas une question, je suis là. Ah voilà, Ce n'est pas une question que je vous pose, mais un remerciement que je voudrais vous adresser. Vous m'avez beaucoup ému et rassuré, parce qu'il y a des personnes comme vous qui s'occupent de la position animale. Merci beaucoup. Vous êtes adorable, merci. Vous savez, heureusement, il y a plein de gens formidables. Hein. Je crois vraiment, déjà que vous soyez là, c'est génial. Je pense qu'il y a plein de gens formidables qui s'occupent des animaux. Je pense qu'il y a vraiment il y a un truc là qui se passe actuellement et c'est très exaltant. Donc merci du compliment, mais j'espère qu'on est très nombreux. Je pense qu'on est. J'ai envie de partager quelque chose. Avec plaisir, madame. Mais prenez un micro parce qu'on ne vous entend pas bien. Ok, merci. Ce que j'ai envie de partager, ce que je ressens intensément, peut-être avec l'âge, je ne sais pas,
c'est qu'en fin de compte, si on regarde la naissance de la vie, des hommes, qui sont des animaux aussi, ils ont leur culture. Ils vivent par exemple comme des sauvages, comme on le dit des animaux, à dire aux femmes, c'est à vous de travailler. Nous, aujourd'hui, il y a quelque chose qui se passe. Mais si personne ne les emmène, si personne ne va chercher l'emplacement d'une autre culture, mais bon sang de canard, qu'est-ce que la terre est magnifique, avec toutes les cultures qu'il y a, les différences, et la façon d'aimer la vie, de la rencontrer. Je trouve que c'est sans jugement, c'est de... Ils ne nous plaisent pas, par exemple, telle culture ne nous plaît pas, n'allons pas la chercher, etc. Et je crois que j'avais envie d'exprimer ça, et ce que j'ai envie d'exprimer, c'est que les animaux, effectivement, ont choisi d'aller vers les animaux, peut-être parce que c'est difficile de parler entre hommes, parce qu'on est habitué depuis des temps et des temps, on est dans des conditionnements, on n'est pas heureux, on n'est pas, je le dis vite, c'est vrai, c'est faux, peu importe, mais je le ressens comme ça, et c'est vrai que par l'intermédiaire des animaux, j'ai cette sensation que l'on peut enfin se parler entre nous, et puis être sensibilisé effectivement par la réaction que l'on a quand il y a des films, des photos, des petits clips, et je trouve ça formidable. Voilà. J'avais envie de le crier haut et fort. Peut-être à cause de mon âge, j'avais envie de crier un peu. Oh, je pense qu'on a envie de crier à tous les âges, non? Merci madame, en tout cas, je pense que beaucoup parmi nous sont d'accord avec vous, je pense. Je ne vois pas grand-chose en fait, je ne sais pas s'il y a des questions. Non, il n'y a personne qui lève là. Ah si, là on a une question. Ah génial, vous avez un peu baissé, c'est super. Je vois mieux parce que je ne voyais rien du tout. Bonjour. Je reviens juste sur le Rwanda et la cause historique que vous avez évoquée. Il y a deux choses qui me disent. La première chose, c'est du coup le tourisme animalier, plus ou moins cautionné là-dedans par la mobilisation au niveau des animaux. C'est ce que ça met en exergue. La deuxième chose, c'est parler des hôtels, des restaurants, des choses comme ça, et à côté, la reforestation du Rwanda. Si on doit construire des hôtels et des restaurants, je ne sais pas si au niveau de la topographie entre guillemets du pays, vous voyez un petit peu comment est le pays, mais si on doit installer ces hôtels sur des zones qui sont non forestières, et emmener après du coup ces personnes-là voir ces gorilles, il y a beaucoup de kilomètres. Au niveau du tourisme, ces gens-là ne vont pas faire en sorte de mettre des hôtels à 200 km de la zone des gorilles. Parce que là, on a bien d'accord. Donc, c'est pour moi c'est un peu le serpent qui se mord la queue. On veut les sauver d'un côté, on veut les sauver par le tourisme. C'est le tourisme qui a amené le peuple rwandais, le gouvernement du Rwanda, à se mobiliser pour la préservation du gorille. Mais à côté de ça, justement, ce tourisme va détruire aussi le gorille. C'est pas une question, c'est juste une constatation que je fais. Je me suis intéressé au gorille, j'ai beaucoup ces débatteurs. Ça fait partie des trois plus beaux animaux qui existent, je pense. Mais voilà, c'est à préserver des choses. Et du coup, en les médiatisant, en les médiatisant pas, justement, sauver, mais on veut préserver leur habitat, mais le tourisme étant la cause principale de la préservation de cette espèce. Parce que les Rwandais, si vous ne leur dites pas que ça rapporte de l'argent, ils s'en foutent, ils veulent les mains de gorille, ils savent combien ça rapporte aussi. Là, c'est juste qu'un gorille, si, comme vous dites, ça rapporte $4000 pour une personne qui vient, c'est beaucoup mieux qu'une main à $2000. Aujourd'hui, ça fait $4000 par gorille. Maintenant, on peut le faire plusieurs fois, donc c'est intéressant. Mais à côté de ça, voilà, la préservation de l'habitat est beaucoup plus importante que la préservation des espèces. Mais en faisant du tourisme animalier, c'est la préservation de l'habitat qu'on détruit, justement, au contraire. Quelle pourrait être la solution, justement, à la préservation de l'habitat et des espèces? Sachant que, bien sûr, que si on doit être concerné par une cause, il faut qu'il y ait quand même des attraits touristiques derrière.
bien voir le gorille, c'est une jolie. C'est un des animaux, comme je vous dis, que je trouve le plus magnifique. Mais en ayant beaucoup d'attentes, ces grosses firmes, excusez-moi, ces sociétés touristiques vont vouloir créer beaucoup plus de sites d'hôtels et de restaurants. Quelle pourrait être la solution sans pour autant laisser la vision qu'on peut avoir aussi du gorille? Alors, moi j'aurais trois choses à dire en fonction de ce que vous dites. D'abord, c'est pas le tourisme qui a tué les gorilles.